Panarang agam manaki janjang da oi 40. Manaki janjang da oi 40. Sakik sagadang, oi bijo bayam, itu baraso, oi ka mamunuah, itu baraso, oi ka mamunuah, usah diagak. Oi ka tapian, ko indak mandi da oi masuak muko. Ko indak mandi da oi masuak muko. Usah diagak, oi bajanjian. Ni. Ni. Ah, diang lai. Ado Yeni? Manga Yeni ang tanyo? Paralu. Manga diang? Paralu dinyo. Nyo manga paralu, ang babini, tanyo-tanyo adik mo. Yo paralu tu nyo. Manga ang tanyo-tanyo yo adik mo lai. Dak ado padusi diang nan lain lai mangko adik mo se ang tanyo taruih. Pailah ang lai. Gilo mananyo adik mo se, bosan mo dek ang ah. Uni indak buliah model tu. Ambo batanyo elok, lai ado Yeni di rumah. Hubuangan ambo jo Yeni tu iko ah. Jawek Yeni duo se nyo, lai ado nyo di rumah indak? Indak, iyo. Dah itu nan ka ambo tanyo, indak manggarasau tu. Indak model itu doh, sabagai kakak urang ko. Rencana ambo ka maagiah pitih ka inyo tu mah. Tapi dek manggarasau se kakak ko tu, tak jadi ambo agiah. Adik mo jan ang liak gaduah-gaduah, cek. Pokoknyo, kecek ambo, indak, indak, kecek ambo lah. Jan mulai ari kini, jan ang gaduah adik mo lah. Lai tadanga dek ang? Ang ago-ago adik mo jo pitih, ang kecek ndak pitih ambo. Jo ang bisa ambo baleh mah. Kecek ndak pitih lo ambo. Barangkek lah, lai, apo? Mo bae ang jo baturuik ko ah. Padang lah dah. Adik mo se nan tanyo. Yeni. Ei. Iyolah sansai uda ndeh Yeni, oi. Ondeh Yeni, ei. Anak biawak pai baranang, dipontong kaki dek buayo. Ha, tatap Yeni di nan sanang, bia uda lecet bausaho ndeh. Yeni, oi. Oi. Yen. Cen. Tampan yang manggaduah se. Mangako. Ha. Ndak ka tahu tampan Yeni, Yeni namo e. Mai Yeni, ndak ada Yeni doh, Cep. Rusak parasaan den, Pan. Duo ari ko kenal baru, jo batin-batin den kanai tu. 100 gaji sahari, ko mah ado Yeni 110. Adik Tini. Ba tahu tampan? Den ndak ka urusan jo inyo, Pan. Den jo Yeni barusan. Itu adik Tini, Cep. Abih den nyo WM, Pan. Ah. Mananyo sapatah, lai ado Yeni? Lai ado Yeni? Ngebilang, bangun, pergi ni barangkek ang. Mananyo, mananyo Yeni se nyampan, itu kecek eh. Oi, Cep. Abah ko tibo di adiak tu elok, Pan. Ati-ati lah, Cep. Ha. Kalau sakironyo Tini tu indak setuju doh, ha, adiak lah, Cep, gaduah, ancak lah, Cep, mundur. Mundur lah, Cep, mundur. Mangkareh, Pan. Kareh, eh. Ndak. Assalamualaikum. Ado Yeni? Cang, Yeni, Yeni. Ah. Berapa main? Eh, manu, apa? Ndak mental buat dia, Pan. Mental buat dia. Ambo kok jadi Yeni tu ambo gungguang tabang, Pan. Ambo gungguang tabang. Ah, anu se buat ciek pakaian nan tagak se ambo bawa jauah-jauah. Lah ciek bawa ka ma nyo? Bawa jauah-jauah. Jauah ka ma? Pokoknyo tampan jan urusan itu, nyo ado nah yang anu, Pan. Eh, lai tahu dek lah, Cep. Nah. Yeni tu, baa se lah, Cep, ka manggaduah, eh. Ndak ka mungkin diizinkan dek Tini doh. Nan cinta tu Yeni, ndak Tini ko doh. Ndak ka talengah beko Tini ko. Ndak ka talengah nyo. Cep. Sabana manamu inyo tadi tu, Pan, den bawa pitih 5 juta mah untuak Yeni ko. Akan bisa nyo bagi duo tu. Tapi lah, Cep, ndak sagan doh Malintang. Malintang ko ado? Malintang ko kan laki si Tini ko. Nyo lah balaki. Hai, alah, deh. Alah balaki, ya? Tini ko laki Malintang. Laki Tini Malintang. Iya. Ambo indak nio jo Tini, ambo Yeni, Pan. Indak Tini ko nak bawa, tu terserah dek Malintang lo lah. Kok nyo kanyo lintang-lintang, Teni tu turusan lintang doh tu mah. Mukasuik ndak sagan Lecet ka malintang. Baa lo ka sagan, sadangkan jo Yeni se tak sagan ambo dah. Ambo lo ka malintang. Limo kanyo bali-balian Tini ko ado lintang terserah dinyo. Ambo Yeni, Pan. Astagfirullah. Tampan ko aka ko mah. Cet, giko, Cet. Tampan aka ko mah. Ndak, ko bukan masalah. Ndak ka mangaduah Yeni lo ko mah. Ndak, ko masalah giko, Cet. Kenapa Tini tu keberatan dengan Lecet? Karena nyo lah tahu Lecet tu lah punyo duo. Nyo ndak mungkin Lecet dan Kecek sia nyo tu? Tini ko lah tahu, eh. Kecek sia? Tini ngecek. Zaman kini, Pan. Limo tahu, indak tahu, yang penting ado Tampan. Data iduik ko gara-gara ado Tampan. Ambo iko mah banyak. Kalau nyo iyo di Teni mah, nyo imbau di Teni ka dalam, kalua Yeni. Barasiah 5 juta sakali. Itu untuak pitih buang-buang sajo tu mah. Kebetulan ambo lai bapitih lo kini kan. Cuma dek acok talambek makan siang sajo. Salero gadang, dompet tipih. Beh. Beko lah ado inyo. Kakak ko nyo nambah bayo nah. Mancari surang urang payah se, wak. Kalua kakak dah takao nyo impok-impok, wak. Ya, lah maimbau, eh. Saya rasa tahu den suaro siapa lah. Manga Uda mancari den, Da? Ah, urusan Uda lai. Manga den imbau-imbau ko, ha? Indak mode tu Yeni mangecek. Maso iyo Uda mangecek mode tu. Tadi Uda lah ka rumah mancari Yeni. Atau tahu kakak Yeni yang kalua. Mode itu bana tajam keceknyo ka Uda kan ndak lamak parasaan Uda. Ndak buliah Yeni mode tu. Ma cincin Uda balian, cincin tunangan awak tu ma? Cocok-cocok lah Yeni pakai tu. Rami patang tu, Uda lah panamih. Mang manga Da? Manga Uda sagombal ko bana ko? Ado lo cincin ameh lah panamih bagai cincin tunangan tu. Manga jo Uda kamari lai pagi ari lo mancari Yeni. Kan bisa Uda telepon dulu mah. Manga Uda mancogok-cogok mode itu tu. Itu apo salah, eh, dek? Apo salah-salah, eh, dek Uda? Patang ko ditelepon ndak bangkek-angkek dah. Ndak ado bangkek-bangkek, baa bangkek mah Uda nan ka manarimo telepon Yeni. Bajanji awak di lua ke di ma, banyak simpang-simpang. Kakak Yeni tu pamberang bana. Ndak ado ge nyo pamberang doh. Kok iyo. Tadi nyo bagampiang nyo impok. Ndak ado ge Uda ka nyo impok tu doh. Lai do syarat dek Uda. Itu nan penting tu nyo. Baciguak tadi nan merah ko limo alai. Ah, lai agak kurang berang, eh. Ah, tu bara? Adi ko Uda agiah pitih ko agak 5 juta, agiah ka inyo agak 100 yo. Indak, bialah, ini agiah ka inyo. Kan tumbuk lah ko. Jadi beko Yeni, atau malam atau bisuak siang bilo awak pai. Dek abang nak talok kamari. Pai, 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 pai lo kecek abang. Uni den tu disalasian dulu dah. Anak laki-laki tu ko. Indak mangarati ya, indak. Sajak kapatang. Inyo kalua, inyo kalua. Maksudnyo jan digaduah, dia mah indak mangarati doh. Inyo kalua. Indak mangarati doh, ya. Inyo kalua tadi. Bangkit lah, lah. Oi, banda kariang, samaklah tumbuah, badan nan tingga indak paguno. Sumur lungga pasaklah rapuah, baitu nasib si kinci tuo. Sumur lungga pasaklah rapuah, baitu nasib si kinci tuo. Batanyo kinci ka bakeh lasuang, ujan jo paneh indak manenggang. Dulu bapakai badannyo anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Dulu bapakai badannyo anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Tuh, ang kan lah tahu kini ko nak. Baso Malintang ko lah jo ambo. Ah, caliak-caliaknyo di lua, Tek, jan sampai banyak aka di lua. Eh, taranga. Uni baru duo badendang, barunyo ambo lah bausi se sakali. Baru kasiro duduak lu ah. Ulang lah agak sakali lai, wai. Ambo indak mausi ang doh, Suh. Ambo mangecek ang ka ang. Tolong jago-jago Malintang tu di lua, asiang kecek ambo, asiang lo kecek ang. Kini kan ni lah sarumah jo Malintang mah. Agi den tugas ni. Ini jago-jago di lua, yo. Caliak-caliak di lua, nyo aka kan agak banyak. Iyo, itu nan ambo kecekan ka ang. Tolong jago-jago di lua. Lai taranga dek talingo ang ko indak? Ah, manga, ah, manga juo, Jo? Ah, mantang-mantang ambo ndak di rumah. Ang bini ambo bakatuang deh. Dari jam bara susuak di rumah tadi dah. Mantang-mantang ambo di rumah. Kau sumbarang se manamua tamu. Ndak buliah tamu laki-laki tu ka bao ka rumah tu. Kuntuan di lua ka mangecek. Ko di dalam bedo lai ka. Ambo tulungkuik piriang tu, Mak. Ndak mangarati kau jadi padusi ko dak. Uda baru tibo baru, lansuang berang-berang ka ambo deh. Salah sangko se Uda ka ambo, kecek Uda buruak ambo model itu. Ndak elok model itu, aja-aja se bini tu ndak elok. Ndak model itu awak mangecek doh. Susah asuang urang didangan. Berang tibo di rumah. Alun tantu bini dah ditanyo doh, berang tibo di rumah. Apo nan diberang ka ambo? Kau kecek nyo ambo isu dari urang, pandapek dari urang. Ma pandapek dari urang ko? Terbukti bana di ambo mah, di muko ambo mah. Karesek ka talingo usu tu mah. Atau ndak takitu karajo kau? Tu saban ari karajo kau takitu teh. Katiko ambo ndak di rumah. Katiko ambo di rumah kau buek takitu, ndak masalah, samo-samo awak mutah takitu. Kan ado aka kau namo itu dak? Uda tu salah sangko se tu mah. Ambo tu maresek talingo usu tu. Inyo tu indak mandanga. Uda ado banyak aka, Uda di lua tu musuah jago dek inyo teh. Ambo acok takicu. Indak salah sangko ambo tu. Nampak nak ambo marah ambo bacemburu salamo ko. Adik Uda tu aja si Yeni tu. Ha. Nyo gaduah-gaduah dek si Lecet. Tolong aja inyo baduo. Lecet tu diaja lo. Yeni ko diaja lo. Ndak ambo Uda berangan doh. Ah, kini batanyo lo ambo ka kau, Tek. Lai nampak dek kau, lai ado bukti dek kau maso Yeni tu nyo gaduah dek Lecet tu? Nampak dek ambo nyo. Bilo? Jam bara? Tadi nampak dek ambo tadi lah. Apo pakaian eh? Inyo tu pakaian tu ndak ambo paratian lo doh. Ma, pakai manyanang ka palakaknyo, yo, Yeni, Yeni, ini keceknyo ambo saka paja ko. Yo, kalau manjapun urang tu, acok-acok tando-tandoan baju eh, tandoan jam eh. Ah, tu jaleh nah, ado bukti nah, ka paralu dipoto. Ado bukti nah. Kini kau mangecek-ngecek tak itu se. Kau jaga kaluarga ambo se nah, kau jaga diri. Ambo agiah tau Uda. Ah, salah juo ambo dek Uda lai. Indak inyo nan Uda urus doh. Dek kini sarah dek Uda lah lai, indak tau ambo taro lai, apo urusan Uda lai, ambo pai lah tingga lah surang.